Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Цӕмӕн нӕ фаг кӕнынц хостӕ? Уавӕр уыдзӕн президенты хъусдарды бын. Культурӕйы къабазы йӕ лӕггӕдты тыххӕй республикӕйы сгуыхт артисты кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Хъазиты Нателӕн. Кадетон скъолайы фӕхуыздӕр уыдзысты ахуыры процессы уавӕртӕ. Ахуырадон уагдонӕн фӕзынд йӕхи бӕстыхай. Президент Бибылты Анатолий республикӕйы генералон прокуратурӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй рабӕрӕг кӕна Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объектты пациенттӕ ӕмӕ ӕмбӕстӕгты льготон категоритӕ хостӕй куыд ифтонг цӕуынц, уый. Паддзахады сӕргълӕг йӕхимӕ райста генералон прокурор Дзӕгъиаты Уӕрӕзмӕджы ӕмӕ йӕм бахатыд, цӕмӕй басгӕрстытӕ ауадза ӕппӕт гуырахстӕй. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинадмӕ хъусдарын у приоритетон ӕмӕ паддзахад хъуамӕ лӕмбынӕгӕй зона, цы фӕвӕййынц хостӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы хца кӕдӕм цӕуы, уый. Я получил ваше письмо, протокол координационного совещания правоохранительных органов и непосредственно по медикаментам, которые государство закупает. То, что у нас в 2016 году на медикаменты выделялось 125 миллионов 750 тысяч рублей, а в 2019 году уже 184 миллиона. То, что у нас на 2016 год количество больных, прошедших лечение в стационарах, в 2016 году было 11 399 человек, а за 9 месяцев 7900 человек. И то, что амбулаторное лечение получили 55 тысяч человек в 2016 году, а в 2019 году за 9 месяцев 39 тысяч человек. И то, что в 2017 году, в 2016 году учет не велся именно льготной категории граждан, которым мы обязаны помогать. Но в 2017 году их было 5431 человек, а в 2019 году 4900 человек. Это за 9 месяцев. Я бы очень хотел, чтобы вы проверили каждый этап поступления лекарственных препаратов, складирования лекарственных препаратов, распределения лекарственных препаратов, вплоть до выделения отдельно взятых лекарств до больных. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, генералон прокуратурӕйы бакӕнын хъӕуы стыр куыст. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ бар раттӕн нӕй, цӕмӕй финансон фӕрӕзтӕ серьезон ӕгъдауӕй фӕфылдӕргӕнгӕйӕ махӕн нӕ бон ма уа ӕмбӕстӕгты хостӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Мах нӕхимӕ цы хӕстӕ райстам, уыдон не сыххӕст кӕнӕн. Бибылты Анатолий Дзӕхиаты Уырызмӕгӕн бахӕс кодта, цӕмӕй уавӕр алыварсонӕй дӕр сахуыр кӕныны тыххӕй ӕрӕмных кӕной ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг структурӕты, Мидхъуыддӕгты министрады, Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты, нымайӕн палатӕйы. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддагмӕ йӕхӕдӕг йӕ хъус дардзӕн лӕмбынӕгӕй. Эта работа должна провестись и начать проверку начать в самое ближайшее время, буквально, как говорят, вчера. Вот, и не затягивать, и все материалы, которые по этой проверке у вас будут, чтобы вы до меня довели. Значит, если есть виновные, они должны быть привлечены к ответственности, и независимо какого уровня они будут, это будет врач или санитар, или медбрат, или руководство Министерства здравоохранения, или поставщики, без разницы. Без разницы. Но я бы очень хотел, чтобы мы увидели полную картину получения, распределения и доведения до больных всех лекарственных препаратов. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕуа ӕмбӕстӕгты льготон категоримӕ, кӕцытӕн ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хос кӕнын, афтӕ ма рынчындӕтты ӕмӕ поликлиникӕты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ ифтонг кӕнынмӕ. Дзӕгъиаты Уырызмӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, абон прокуратурӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры, йӕ хӕдивджыты ӕмӕ бухгалтерты хайадистӕй цы ӕмбырд уагъд ӕрцыд, уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ зӕгъӕн ис, стационарон ӕмӕ амбулаторон хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр рӕстӕджы ӕмӕ хостӕ самал кӕныны тыххӕй бюджет фӕфылдӕр кӕнгӕйӕ, рынчынтӕ уӕддӕр кӕй хъаст кӕнынц, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объекты хостӕ кӕй нӕй, уый фӕдыл. Такие сведения, такие данные, что с уменьшением числа больных, которые прошли амбулаторное и стационарное лечение, и с увеличением бюджета, который выделяется для приобретения лекарственных препаратов и сопутствующих расходных материалов, у нас почему-то сегодня складывается вот именно такая ситуация, что больные люди жалуются, что на отсутствие лекарственных препаратов. Поэтому в ближайшее, не, даже не в ближайшее время, Анатолий Ильич, мы сегодня же соберем совещание с правоохранительными органами, которые будут принимать участие в этих проверках, создадим группы, да, включим туда еще и таможню, и налоговую инспекцию, чтобы они тоже со своей стороны провели определенную работу, и чтобы у нас был, как вы говорите, как вы поручаете, чтобы у нас было с поступления до доведения этого лекарственного препарата до конкретного больного уже вся полная картина. Дзӕгъиаты Уырызмӕг президентӕн ныфс бавӕрдта, дыууӕ къуыримӕ цӕттӕ кӕй уыдзӕн ноджы лӕмбынӕгдӕр хатдзӕгтӕ фехъусын кӕнынмӕ. Оттаты Алена, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Бӕхты театр Нарты артисткӕ Хъазиты Нателлайӕн лӕвӕрд ӕрцыд республикӕйы сгуыхт артисты кадджын ном. Артисткӕйы схорзӕхджын кодта президент Бибылты Анатоли. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй Ирыстон сӕрыстыр у бӕхты театр Нартӕй. Президент Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта бӕхты театр Нарты артисткӕйы. Культурӕйы фадыджы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куыст кӕныны тыххӕй Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕйы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Хъазиты Нателлайӕн. Уый активон хайад иста Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 10 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕхты театрӕн йӕ къухты цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдонӕй сӕрыстыр сты ӕппӕт ирон адӕм. Фыццаг хатт уагъд ӕрцыд ахӕм стыр мадзал, кӕцы республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн равдыста Ирыстоны традицитӕ. Свою лепту внес и ваш театр. Театр Нарты, который действительно показал высокое искусство наездников, высокое искусство конного театра. Хъазиты Нателла йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн, йӕ архайдӕн ын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. На десятилетие юбилея признания Южной Осетии праздник был просто шикарный, если честно. Были большие мурашки, было масса впечатлений, все было на высшем уровне. Естественно, мы тоже старались не испортить этот праздник, показали свое мастерство и, скорее всего, надеемся, что мы украсили праздник. Бӕхты театр Нарты артисттӕ сты курдиатджын, саргъыл сӕ бон сӕххӕст кӕнын у диссаджы арӕхстджын номыртӕ. Хъазиты Нателла нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ ӕххӕст кӕны вазыгджын номыртӕ. Бӕхты театры уый кусы 17 азӕй фылдӕр. Четхъуты Регина, Гӕззаты Елена, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахст ӕрцыдысты уӕлмӕрдӕй хуызджын згъӕр давӕг дыууӕ фыдгӕнӕджы. Бӕрӕг ма рцыд, уӕй кӕнынмӕ сӕ цы пунктмӕ ластой, уый дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй Джиоты Оксанайы репортажы. 26 январы горӕт Цхинвалы рейдон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕрурӕдтой рог автомашинӕ. Басгӕрсты рӕстӕджы рабӕрӕг, йӕ мидӕг кӕй уыдысты ӕфсӕйнӕгты гӕппӕлтӕ, стӕй ма ингӕны ӕмбондӕй рафтаугӕ хуызджын металл дӕр. Машинӕйы уыдысты Къудухты Анатолий Харитоны фырт ӕмӕ Кокойты Инал Славы фырт. В ходе досмотра автотранспортного средства в машине, в багажном отделении и в салоне были обнаружены металлические изделия, в частности дюралюминиевые изделия, предположительно снятые с надгробных ограждений кладбища. По данному факту возбуждено уголовное дело, материалы направлены в следственное управление, Кудухов и Кукоев задержаны. Дыууӕ нӕлгоймаджы басастысты сӕ фыдракӕндыл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдагурӕн куыстыты рӕстӕджы рабӕрӕг, хуызджын металл давд кӕй ӕрцыд Цхинвалы районы хъӕутӕй сӕ иуы уӕлмӕрдӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ма сбӕлвырд кодтой, уӕй кӕнынмӕ сӕ кӕдӕм ластой, уыцы пункт дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон уӕлмӕрдӕй давд ӕфсӕйнӕгтӕ ардӕм фыццаг хатт нӕ ластой. Раздӕр ма цы ӕфсӕйнӕгтӕ баластой, уыдон дӕр ист ӕрцыдысты. Предупредить хозяев этих пунктов тоже, что заведомо зная о происхождении данных изделий, они все равно их принимают. И хочется их предупредить, что в случае повторных таких действий они тоже будут привлечены к уголовной ответственности, как соучастники данного преступления. Фыдракӕнджытӕ ныртӕккӕ сты рӕстӕгмӕ дарӕн изоляторы. Фӕдагурӕн куыстытӕ дарддӕр дӕр конд цӕуынц. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, Гӕбӕраты Вадим, телекомпани Ир, информацион рауагъд. Абон. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Приморский край хъавынц хӕлардзинады тыххӕй бадзырд бафыссын. Владивостокмӕ йӕ кусӕгон балцы тыххӕй президентӕн радзырдта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий. Ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг радзырдта горӕт Владивостокы къухдариӕгадимӕ фембӕлды фӕстиуджыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны сӕ зӕрды ис дыууӕварсон ахастытӕ сфидар кӕнынмӕ ӕрӕвналын. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта Приморскийы крайы къухдариӕгад. Ведомствомӕ ӕрӕрвыстой фыстӕг хӕлардзинады фӕдыл бадзырд бафыссыны тыххӕй, кӕцыйы бафыссын сӕ зӕрды ис ацы аз сӕрды. Предложение, и оно принято, и мы будем в дальнейшем работать над реализацией, над организацией визита делегации нашего города во Владивосток. Бадзырды фӕлгӕтты фӕнд кӕнынц хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ ӕмархайд кӕнын. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у дарддӕр дӕр интеграцион фарстыты фӕдыл кусын ӕмӕ агурын хъӕуы фадӕттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы субъекттимӕ ӕмкуысткӕнынады тыххӕй. Я знаю, что вы по своей линии проводите такие переговоры и со многими субъектами Российской Федерации. Это, естественно, надо придать новый импульс, и чтобы эти работы мы продолжили плотно уже в 2020 году. У нас есть договор с Российской Федерацией, который определяет совместную внешнюю политику в этом отношении и руководство Российской Федерации, и Министерство иностранных дел. В частности, они готовы нам помочь и, в принципе, помогают во всех этих направлениях. И тут самое главное не останавливать работу и продолжать наращивание вот этих направлений работы. Бязырты Стелла, Гӕззаты Лена, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Кадетон скъолайӕн фӕзынд йӕхи бӕстыхай. Скъола уӕвынад кӕндзӕн Ирыхъӕуы. Арӕзт дзы ӕрцӕудзӕн къазарма дӕр. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады цур кадетты скъола нырӕй фӕстӕмӕ уӕвынад кӕндзӕн Цхинвалы районы Ирыхъӕуы. Ног бынат сын рахицӕн кодтой арӕзтадон ӕрмӕджытӕ уадзӕн заводы административон бӕстыхайы. Бӕстыхай дзуапп дӕтты ног скъолайы уавӕртӕн. Ныры рӕстӕджы скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ кадеттӕ архайынц инвентар ног бынатмӕ ласыныл. Сӕ зӕрды ис ног бӕстыхай дыууӕ къуыримӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Здание двухэтажное, капитально отремонтированное, много комнат, возможностей для детей, для их плодотворного обучения там гораздо больше. Дӕс азы кадетты скъола уӕвынад кодта Мӕскуыйаг микрорайоны фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам уавӕртӕ дзуапп нӕ дӕттой ахӕм ахуырадон уагдоны нормӕтӕ ӕмӕ домӕнтӕн. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыры процесс уагъд цыдаид ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл ӕмӕ алцы хъуыддаг сӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кодта. Азӕй-азмӕ кадетты скъола популярондӕр кӕны республикӕйы. Йӕ рауагъдонтӕ Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты свӕййынц хуыздӕр студенттӕ. 100 человек сейчас у нас, 4 класса. В дальнейшем планируем набрать еще 3 класса. То есть сейчас у нас 8, 9, 10, 11. Также планируем набрать еще и детей с 5, 6, 7 класса, потому что, повторяю, там и комнат больше, и возможностей больше, и территория позволяет полностью. Так что я думаю, что то место, в которое мы сейчас в данный момент переезжаем, и родителям понравится, и детям понравится. Ног бӕстыхайы кадеттӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Бӕстыхай ифтонг у сӕрмагонд хъармгӕнӕн системӕйӕ, бауагътой йӕм дон дӕр. Работают над этим вопросом, должны пропустить воду. Вот. Отопление, конечно, будет централизованное оттуда, и горячая вода будет, и питание, все как положено. Раньше у нас планировался только обед, а сейчас будет завтрак, обед и ужин, потому что, я повторяю, условия нам полностью позволяют. И столовая будет больше, и посадочных мест больше, и ассортимент будет улучшен. Это уже согласно меню завтрака, обеда и ужина. Ног бӕстыхайы ахуыры процесс райдайыны фӕстӕ кадеттӕ ам уыдзысты 5 сахаты онг. Ацы хъуыддаг ахъаз фӕуыдзӕн иумиаг дисциплинӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Рассматриваем как? До обеда будут уроки, после обеда личное время. Потом будет военная подготовка и работа с отстающими. То есть практически те, которые занимаются слабо в школе, они будут уроки готовить там. То есть они будут на завтра уже готовы, потому что педагоги с ними будут работать и воспитатели. Ног скъолайы территорийыл ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн къазарма дӕр. Уӕд кадеттӕ уым уыдзысты ӕппынӕдзухӕй. Скъолайы директор Тадтаты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн дӕр фидарӕй зӕгъӕн ис, кадетты ног скъолайы арӕзтад кӕй райдыдта уӕрӕсейаг кадетон корпусты хуызмӕ гӕсгӕ. Уыдзӕн интернаты хуызы ӕмӕ бонӕй-бонмӕ уавӕртӕ кӕндзысты хуыздӕр. Дыууӕ къуырийы ӕмгъуыдмӕ бӕстыхай ӕмӕ алфамбылай территорийы конд ӕрцӕудзысты ӕмбӕлон ногмӕ, ӕрбауадздзысты дзы дон, баиу кӕндзысты хъармгӕнӕн системӕ. Ӕмӕ ног кадетон скъола кусын райдайдзӕн йӕ ног бӕстыхайы. Четхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Медиацентр Иры уагъд ӕрцыд тымбыл фынг, кӕцы дзырд цыд 2019 азы политикон, экономикон ӕмӕ социалон хатдзӕгты фӕдыл. Тымбыл фынджы куысты хайад райстой ӕхсӕнадон архайджытӕ, эксперттӕ, парламенты депутаттӕ. Уыдонӕй алчидӕр йӕ хъуыды загъта ивгъуыд азы Хуссар Ирыстоны ӕрцӕугӕ ӕвӕрццаг ӕмӕ ӕппӕрццаг цауты фӕдыл. Ацӕугӕ аз Хуссар Ирыстонӕн хъӕзныг уыд политикон цаутӕй, уыдон сты парламентон ӕвзӕрстытӕ, кӕцытӕ ногӕй уагъд ӕрцыдысты ӕмхӕццӕ мажоритарон системӕмӕ гӕсгӕ ӕмӕ ма уый истӕй хъӕуы кризис дӕр. 2019 азы та 10 азы сабырады фӕстӕ Гуырдзыстон ногӕй райдыдта йӕ раздӕры архайд. 2019 азы августы мӕйы кӕрон Гуырдзыстоны мидхъуыддӕгты министрад ӕнӕзакъонӕй блокпост сӕвӕрдта Уистӕйы хъӕумӕ ӕввахс паддзахадон арӕныл, афтӕ ма Гаприндашвилиимӕ баст уавӕр дӕр, кӕцы Хуссар Ирыстоны территоримӕ паддзахадон арӕны сӕртыл ӕрбахызт ӕнӕзакъонӕй. Ӕппӕт ацы цаутӕ сты провокаци, банысан кодтой тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Мы являемся маленькой частью глобального мира, и то, что происходит вокруг нас, это не может нас не интересовать, потому что в любом случае оно на нас отражается. Тымбыл фынджы сӕйраг темӕ ссис Хуссар Ирыстоны экономикон потенциал. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны экономикӕйы райрӕзтӕн сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕ сты туризм ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад. Паддзахадон университеты экономикӕйы ӕмӕ амалиӕгады кафедрӕйы доцент Тыбылты Аза банысан кодта, зӕгъгӕ, бӕстӕйы экономикӕ фидардӕр кӕнын хъӕуы инвестортӕ ӕрхонын ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фӕстиуӕгӕн. Тыбылты Аза цӕвиттонӕн ӕрхаста Аунеуы хъӕуы ӕхсӕры талатӕ ныссадзыны цау. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый хорз хъуыды нӕу, уымӕн ӕмӕ райстой бынӕттон цӕрджыты зӕххытӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл та парламенты сӕрдары хӕдивӕг Гасситы Петр банысан кодта, зӕгъгӕ, инвестормӕ ис серьезон хъуыдытӕ ӕмӕ цӕттӕ у уӕрӕх фадӕттӕ саразынмӕ. Я по своей служебной обязанностям был несколько раз в Абхазии республике, да, там давно и без всяких истерик это приняли к сведению и выращивают вот тот же самый фундук. Никто там не умер, пчелы летают, как и летали. И, значит, примерно с 1 гектара получают в среднем 750 тысяч рублей. Чистыми, это я имею в виду чистую прибыль. При этом они ее не обрабатывают, они ее не собирают, они просто являются владельцами. Приезжает человек, собирает весь этот фундук, смотрят прямо, там же открывают компьютер на биржевую цену, платят ему за биржевую цену и увозят его. Потому что сейчас недостаток, ежегодный недостаток фундука на мировом рынке, а торгуется он исключительно на бирже, составляет около 450 тысяч тонн. Это очень востребованный продукт, который сейчас есть. Хъӕууон хӕдзарады темӕйы фӕдыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, паддзахадон льготон кредиттӕ дӕттыны фӕстиуӕгӕн ӕххуыс кӕны фермертӕн. Ӕддагполитикон архайды фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы, Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕй кӕны къорд паддзахадимӕ, бафыст ӕрцыдысты бирӕ бадзырдтӕ. Базарты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй куыст цӕуы Мамысанты хъӕуы уынгты сцалцӕг кӕныныл. Куыстыты фӕстӕ уынгтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады техникӕ ныр цыппар боны кусы Мамысанты хъӕуы уынгты арӕзтадыл. Уыдон ӕдзӕллаг уавӕры кӕй уыдысты, уый тыхсын кодта цӕрджыты. Цалдӕр хатты ӕххуысмӕ бахатыдысты районы администрацимӕ. Ныр фарст скъуыддзаг цӕуы. Сыжытбойттон исын фӕндӕгтӕ фӕтӕн кӕнӕм. Лосон гравиордыгӕй фӕстӕмӕ же первичный давление щебень калӕм. И фӕстӕ же ПГС-тӕ калдзыстӕм, ма каток скӕндзыстӕм. 10 боны мидӕг фӕудзыстӕм куыстытӕ. Арӕзтадон куыстыты фӕстиуӕгӕн уынгтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты, цӕрджытӕ райгонд сты, куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уымӕй. Зӕрдӕ рухс кӕны Оксама. Фалиасырдыги аразын хиуылдӕр Оксама, фӕлӕ мӕ никкодтаджы. Фӕтӕнӕй кӕныс, хуыздӕрӕй кӕныс мӕ астӕр бузныг нӕхи садӕн. Мӕнӕ нӕ фӕндӕгтӕ аразынч. Мӕ райгонд стӕм ам сӕрӕгкой мӕ дын дӕ фӕндаг куы аразойат, конечно, шин кӕныс, нӕ къах нал цъыф кӕнджени. Уынгтӕ араст кӕндзысты ӕмӕ сыл ныккалдзысты хур. Ныр цӕрджытӕн бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр уыдзысты сӕ уавӕртӕ. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.